Diring Pathu aklam along ingdeng krephli Joint Christmas katalon asai kedeng pon along jaimek mesen pen kapachun pon. Diring Baptist Church atum pen patirpi ponsi Christian anim kekroi arat atum an chingrumsi Matijong niphai phli arni Diring Pathu aklam along ingdeng krephli pre-joint Christmas katalon ajaimek kepedo pon. Joelson Terang pen mei kachepahemphu pon along Jiren Ingti pensi aluhi kapachini apor enlo. Sangpi Monica Ingtipi pen Arnam alam kethan parju pon lapen pre-joint Christmas katalon along Jisu Khristo amahang kethek alamjir Bible kangthir along pen alam Rensing Singnar pensi Bible angdeng Isai angdengpi angdengso throk along sopo inut iphan amahang thektanglo, sopo inut iphan ipitanglo pu athepi en ponsi jumesen jumesen alam than pon. Laso ajaimek along aluhi aman pen Reverend Barnabas Terang, Dilip Singnar, Elias Rongphar lapen Dorsing Terang atum chetongdun.